Ntawm no yog khawb nas na, nyob hauv plawv liaj na, hauv no na, hauv nas kos lawm, hauv plawv liaj na. Hauv ze liaj loj loj ntawm no, no yog liaj na, nas kos los noj, nas kos noj dej no na. Es kho lub txhab dej rau saib zoo cas na. Dej puv lawm, ntsia os, yog taub hau txho paug xwb os. Ntsia lawm, ntsia lawm, ntsia lawm, ntsia lawm, ntsia lawm, ntsia saib zoo cas lawm. Ntshai tsam nws ua peb tuaj ntsaum tau. Nas tuaj lawm, nas tuaj lawm, nas tuaj, nas tuaj, nas tuaj lawm, nas tuaj lawm, nas tuaj lawm. Tau lawm, tau lawm, tshwm plaws tuaj lawm ne. Laib, laib nas tiag tiag li. Tus maum los tus txiv ne? Tus maum xwb yog. Nas kos, hmo no ces lom zem rau peb os, peb qhab nab ntawm no. Lom zem lawm, hmo no ces ntaus phaib lawm. Qhab nab no ces yog muaj tau ib yam tsiaj nqaij ntsuab ntsag ntag ces ntaus phaib, ntaus phaib xwb lawm pab no. Peb hlais, peb hlais tag nrho xwb ces cia li hlais nplej liaj tag nrho no na ces peb tso dej los ces txhab dej rau na. No hlais nplej liaj tag nrho no lawm tsoom phooj ywg na. Tsam no ces pib tsaus ntuj, pib tsaus ntuj lawm ntag na. Pib tsaus ntuj lawm ntag na. No nyob hauv plawv liaj no, tus nas kos noj nplej hauv no lawm.